Sal. Hunn ech net sou gär. Oh, huet den Charel dat net gär wann et däischter gëtt? Neen, kéint zimmlech geféierlech sinn. Ja, hues de Recht, das hues de allerdings Recht. Ah ja, hei klammen d'Schwäin op d'Beem, och ganz schéin. Jo. Baue mer hei nach iergendeppes. A wat mëss du grad? Waart schon, ech bauen am Lagerhaus. Ah ja. Muss jo een hunn, deen e gudde Gebaier baut. Mhm. Ech raume mol e bëssen Saachen an. Ah ja, Lagerhaus ouni Saachen, dat ass langweileg. Gold, Diamanten. Oh, ech sinn am Krees gelaf, do hannen ass Lagerhaus. Cool. Ech hu geduecht, ech hätt mech op éiweg verlaf. Mais bon, net esou cool geet. An ech hu Sandstone fonnt. Dat ass net éieren Sandstone. Ähm, male mol nach. Ech bauen de Sandstone mol of, oder? Ja, mach du. Ja, mee dat hu mer nach bal keen. Also. Ah, nee, ech man hei bëssen egal wat hei. Dann ass et schonn spéit, dann ass schonn e bëssen midd. Dat gutt Gebai hëlt sou lues Form un. Ech sinn awer wierklech elo ënnerwee keen een Hunn begéint. Oh hei sinn zwar Dat ass ze blöd, Charel. Oha, ech dacht dee wär fort. Wann ech der elo kéint hëllefen Hinger sichen. Ja, mee du bleifs léif do. Ech bleiwen doheem, jo. Also doheem. Ech mengen ech leeë mol léiwer meng Rüstung séier un. Jo, net dass nach eppes geschitt, Charel. Dat ass zimmlech geféierlech soss. Ja, jo, op jidde Fall. Jo, also ech weess, du sëtz sou schéin do an dengem Keller, do ass och keng lass. Dach, do ass eng lass. Ah ja, do bass du. Natierlech. Hues du eigentlech nach eppes z'iessen? Nee. Hues du nach eppes? Nee, och net. Ma ech mengen, hunn ech mol nach eng Kéier bei eist Schwäin kucke wéi et mat deene steet. Oder mir hunn jo eigentlech, du hues jo de ganze Weizen ofgebaut. Ja. Ma dann gëff mir mol, oh do ass e Creeper. Gëff mir mol nach Ziit, ech planzen eng Kéier nei un, datt erëm ka wuessen. Ah, okay, jo. Well am Moment wiisst näischt. Eng Sekonn. A mam Weize kënne mer eis jo och Brout maachen, also hu mer och schonn eppes z'iessen. Ja. Ech maachen mir hei just nach e puer Këschten. Oh, d'Eisekëscht ass awer nach eidel, dat ass awer erstaunlech. Natierlech. Ah, waart, ech kann dat wieder. Äh, wou bass de? Do. Ah. Äh, Seeds. Merci. Bei de Seeds sinn ech awer fein mat der, ne? Ja. Ja, mä dass muss du se uplanzen. Wéi mécht ech scho méi Brout has gesot? Ma 3 Weizestécker niewenteneen. Oups, ech hat elo 9 gemaach. Ma lo reent et scho rëm dobaussen, also. Ass d'Brout gutt? Bei mir doheem. Brout, jo, geet. Et ass net esou gutt wéi Fleesch, mä du kriss es awer vill. Ja. Sou, ech hunn es elo mol 25 gemaach. Wow. Sou. Dann hunn ech nach e puer Këschte gemaach an de Keller. Wëlls de nach emol keen Eisen? Ech brauch am Moment keen. Ups. Maach doch schon Këscht, also geet scho keen klauen. Da muss ech d'Këscht awer schützen. Nee. Oh mäi Gott. Ech mengen et ass méi logesch wa mer d'Kleeder hei ënnerbauen. Sou ech ginn de Rescht Seeds an. Ah nee ech kommen déi bei dech an d'Lagerhaus man. Ech wollt se elo schon an déi al Këscht man, mee dat Ja. ass net méi vill wäert. Nee. Kanns du mir nach e bësse Brout ginn? Ja. Waart ech Eng kommen. Sekonn, ech kommen nach erop. Hei. Merci. Ah, kuck, Also, muss op eng, Hä? op eng Këscht soll ech Seeds man? Ähm, Seeds, ah, déi kommen hei, déi hei. Déi ass net beschrëft, déi kënnt elo. Déi éischt hei? Ja, ma et sinn déi. Déi éischt direkt bei der Dier. Ja. Da mar do lauter Saache vu Planzen an esou. Ja. Wow, Creeper. Ah, lo ass schon explodéiert. Huet en e Lach gemaach? Ja. Gutt mécht zwar net, mee en huet awer alt erëm e Lach gemaach. Ah, déi, also déi sinn zwar esou schlëmm. Mir brauchen onbedéngt wierklech mol méi Feiler. Dofir bräicht mer nëmmer d'Hénger. Jo, et geet alles e bëssen lues am Moment. Jo. Komme bei den Hénger net richteg bäi. Schued, schad. Jo. Jo, mee déi wäerte schonn iergendwann eng Kéier kommen. Oh, et ass scho rëm e Creeper hei gelaf komm. Haaptsaach du mëss d'Lächer ëmmer zou. Jo, ech sinn am gaang, mä. Géi mol schlofen. Du kenns och puer Fakelen hei setzen, mä. Ah, ech gi lo mol schlofen, jo. Vläicht gëtt et da besser. Sou, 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 sou. Erof. Ech hoffen, dass mat zwee Stäck bei Këschten duergeet. Ja, Also, muss jo elo kënne jo mer bäibauen, wa mer méi grouss bräichten. ja. Ah, ech hu scho keng méi. Denkt och dru fir iwwerall ëmmer Fakelen ze plazéieren, well am Moment kommen esou vill Creeper gespawnt bei Ja. dengem Haus. Bei wem sengem? Bei dengem Lagerhaus. Ah, okay. Dat ass net mäin Haus. Dat gehéiert eis alleguer. Ah, okay. Ech hunn et nach net kaf. Sou. E puer. Okay. Du So. setz mir iwwerall Fakelen hei ronderëm, dann ass dat och scho besser. Okay, wat brauche mer nach? Eisen, Gold, Diamanten. Hu mer hei. Wéi ass mat der Trap hei op der Säit? Wéini, wat brauch mer déi am Moment? Äh, well ech eng Kéier op den Daach, äh, ech hunn eng Kéier missen op den Daach goen. Mä looss déi nach duerch, rappen déi eng Kéier of. Okay. Maja, ech mengen dann ënnerbrieche mer op dëser Plaz d'Folg. Also mech Äddi a Max fir d'Nokucken. Ciao.